Ile soaf pa ia le atua te maa le alo ma le ngang pa ia. O le ona malo si umalava. O le alofa e whaavavau. O na pule au au. Ile lo langi eile le atua na o ia. E fio i me umalava ma le pulenga e whaangaina tangata nuu. Ma le pare mene o Samoa. I te tono tua oin whaasine na mai tu la fono le atua. O se tofi pa ia tu whaasolo. Tatu tu talo. Lo mato wa tua si se mato tfatang sia le nganga le loto mawalalo lau pule faito tas na ia toifo lau fa unga mana I lungo le nei pare mene fa tonu mai oe na ia tonu ai mato felafo inga mo le fa silsilina o lo lava vi inga ma le soifua lau le leo tangata nuku Samoa lo mato tamai o le langi ia pa ia lo suafa Yo o mai lo ma. Ia faia lo finangalo le lo langi pe un faia le langi. Ia e foi mai a te matou le asu nei o matou me ai tau me asu. Ia e fa mangalo ia te matou ia matou on sala. E pe o matou foi o matou fa mangalo ina atu. Ie wanga le mai ia te matou. Awa foi te ina I matou al fa so. Ia la vea ia te matou ai leang. Awa e o malo mare mana. A tō mare vi inga e whaavavau lava. Amen. Paftai. O te whasisi la tua am taria nei tau manga al fono au whaitu la fono. O te whatalo whātu pa ia o parmene nei tai o fau. I lo tau soifua manuia ma le lange mamā. O sa lava e re avea o pa ia fo ima mamalu. E o lava e le whaavavau. Ta loloia e re ngafutau di meina I se upo le whongftalai. Whaafitai le atua I nona alofa. O nei tātou toi pisi whai, iai mo whaowina o tātou ngā ruenga. Patu di mātou I la fio mo sui o tā ngā ruenga, whalap tontu mo ote o tātou malo, e mese foi o nisi o le malo le tunu, tātou mafuta whaatasi nei tae au, malo sui kua mnuia, mo le langi mamā. Pātalo wāt Samoa, I au tūlanga whaalupe rupe ina, I au tawha e fia, malo sui kua mnuia, malo le langi mamā ni nei tae au fōu. Tapo I maia, male manuia. Le alfai vol tato mauta nei aso, ia lo fangia le tua usu ngafo no uma le tunu. Tato fa me moi le tua me uma. E manuia ai, manuia le usu ngafo no le parmene, manuia le tapo I mai o Samoa. Saunoanga fa minsta ale tamaitai parmia. O te tapala o fionga, I mai tai palmia mulo saunoanga wha minsta. Lau fionga I le whangwhitalai, sui mamalu o parmen. Ua o tūla I whai se whaalinga ale malo, I le beta upua au mai. I le tātou pepo ngā ruenga, I le aso. I le lafo, o le fatu tuaina ale sui o nganga ifu maunga numero todo. O le aso lusfulima o February, luafe lusfulima. Na ilo ina I el parlemene le lafo, o le fatu tuaina o le kapeneta. E tu sai ma le vaenga tolu lua, pui lua, pui pi. O le tula fono whawai, na whatula I mai, e le sui o le pā. O lona winga, ua
matua whaamautuina le whaatutuina o le parimia ma le kapeneta. I le momoli alo ia mai o le kopi le nei o le lafo ua i le laulau a fono. E le whailau tusi o le fono i le afiafi ana nafi aso sā. Na whaailoa mai ai o le a whaanga soropea ngā duenga le malo i tula fono tau whaau fia tolu. Ona tangu fia ai loa lea o le lafo a le sui o nganga i fumaunga numero tolu. Lau fionga le whangfitalai ma le pai o le mauta. Ua iai se manatu o le malo. Ona ua anginga le isi le nei lafo o le whatuatuaina i lau whatananga whangfitalai. Ua te tauloa ona whaasoro muli mata upu ale malo. Whamalolo le tātou whono mō le aso. E fuafua se aso e ilo i nai le tūlanga o le lafo a le sui o nganga i fumau. E mai mau le taimi o le mauta ma le tau mawhai mai o le malo. I ana mata upu ua i lunga o le laulau a whono a le pārmeni. Ai ua ta oto se lafo o le whatuatuaina o le pārmia mai kabineta. O te fia whamawina fo i le nei whaamtalanga whaaminsta se whaasea ale malo o le kabineta. I lau fionga le whangfitalai. I lau whaaiunga o le toe au maia o le nei mata upu ua maea o na whaia i ai se whaaiunga mautu ale pārmeni. Ai maise i se taimi e le mamau atu. I le maleisi o le sui o nganga i fumaunga numero tolu. Mai la tau o lo lango ina le nei la fufou. O le whatuatuaina. Sa o la tau te ena le lafu. O le aso lua fulima o Februari luafe luas fulima. O le nei ngai o inga. O se whainga tau wha ole ole. Ma le wha tau tala. I le mamalu. O whai unga whai. Ale pārmeni nei. Lau fionga le whangfitalai. Ua saumia fo i se lafo aloa ia. A sui o le kapeneta. E whaasino i nei matau. E au fia ai maa ia white e nai. A lau fionga i le whangfitalai. Ma le sui whangfitalai. I le matau puli nei. O le whaadinga lea. Man whaaloa. Lafo mo le whatatea no tānuanga whaminsta paramia laulau a whono. Lau whianga e ne te ua la loa ai le tātou Pānene i tūlanga masani e tātou tūla whono tū mau. Au te tūla i atu male ngāng whaalalo le nei tai ao. E whātūle la fōina i a whatatia le saunoanga lea le whionga e le te maitai pāle mia. E le laulau a whono mo le tala noe ni stenu i luma. Ma e tāua le tūlanga lea. Ona ina ia sila fia le lei tato mota mele atunu. Ona na foi wa iai le mātou lafo teu teu. Wa atu inatu i lau fionga. Le mātou lafo teu teu le lafo le wa atu ina mai. E lafo i vaenga totele. Whatawa e mtao pulava le ne tasi. Lau fionga le whongtalai o le
Pala le wo tula e tuai pala ngā whaloa. Leo whatu mai lafo whaaloina le whionga sui pārmia. O siri po la whamaunia lafo e whinangaro e sao no male ioe. Au ese le ai ua manu malo le ioe. Lafo le te tae ma te whono le wang whai al fast. Ma suis whono le pārmene mo le tu malo pālota ngā ngai whamaunga lo ma toru. Ua mai atufu whaina atu I lungo wa o tau lau lau le pepa po le lafo e peo no uta ua, peitai. E au peo no ufa manino mo silfia le pārmene whapea. O la solusu tasi e anuari lua oru lima na o polisia ai lungo le pārmene le tarwhea ngai o se lafo le whatutuaina o na talano ina le pārmene, peitai. O le lafo tuina mai le HRPP ma tala no ina la solusu lima Februari lo olu lima o lo tu sai mai inga o tu la tu mau ma o fa tawina I loa ina ia tala no ina o se tasi o mta o tarwhea ngai e tu sa fa vai ma tu la tu mau e ui o mai o na whaia iai whai unga al pārmene peitai o manatu o le toi tu ina mai o nei lafo e au pea o na tu ina atu I rumo al pārmene mo le whaia iai o san whai unga o mta upula whape nei e ele te tununga o le whongfitalai e whaia lava e le pārmene le whai unga e le o le whongfitalai o te whai loa atu ai o le atu o le pōr tal noino le nemta upu po nei lafo te ia mai a tangu fia le whailo whai taungu wha alua o tato tulafonu tau wha opi o lo il pepa o ngā luenga peitai o leo sa unoa le tai o le malo le tai o nei o wha solo muri uma I tua ngā luenga le malo o lo ai ngā luenga ar pārmene tau na wha awaulo na tangwhiaina o le avea o le lafo al sus o ngā ngai whamaunga nunga le tau le whai mamafo anga toi wha solo muni I tua ngā luenga le malo ia whina ngalo mali lie e le talia ina no foa o no tūlanga alo ia o le vana no foa ai o le malo ma le pārmene o te manatu foi o mai ar pitola au al purenga wha tonu e ala ngā luenga e pe tu ina mai ma fa tu langa ia ile longa al pārmene o tu la fono foi e more manuia o le tunu e le tu langa o no mea le toi fa solmuni o nenga luenga i le sila fa fonga mai o le tunu o lo ia inga tu la fono tu mau e fa ia on toi fa solmuni te tu la fono tau fa ofia le malo o le ia inga sa fa polo ina ne ia dia e mai ni fa le tonu e mo mi ai le toi ta pena o se tu la fono peitai o mta upu fina ngalo ne yel te tai malo e le tarwhea ngai ono leo o ile la sanga mo le lau liwina al pārmene e le eifo se whale tono tu lai mai ia ngā ruenga al malo e le eifo se mafu anga tarwhea ngai o le atoe wha solo muni ai o le toe wha solo muni ua atangi ai le lea mana ia o le tau aloa o mtawha i o I tausi al pārmene talu mai le aso rusu tasi an mari lo olu lima e le fai alava se le lenga le va fa fai ar fa tua le tua sa mo tas le nganga na fai unga fon talai na so fono o fa fita au tu le mai il tai nei tasi na mafu angol o le le taimi e le ia lava se le lenga sa tau on fa tino I fa fo atu le pārmene o fai unga fon talai Panga solo fai tau wha lua o tato tu la fun tau wha ofi. O lo il pepa o ngā ruenga. O le aso fono le nei. Ama ea, on tato sa ngai lo le tango fia le lafo le sus fono. Mo ngā ngai fo maunga tolu. O le saunu anga e whaata tau le lafo le wangia le fo wo o mani fongtarai. Ina ne e fisiri ngia pe e se awa taria ai le fongtarai le lafo. A le sus fono mo ngā ngai fo maunga numero tolu. Wa uma na ufailo atu se mta upe tau na whaia iai el pārmene le whai unga e peifo I ona whaia I le lafo le HRPP. O te le I tari eina le lafo I se nganga e whapea. E ia whaia le whongtalai se whai unga.
I lo tatanunga o le talia ma le te eno le lafo e alo ia se whaiunga e whina ngalo i eiru pare mene. E mo le lafo sa tau whaofi mai taio nei, e mo mi ai se toi wha manino inga o lo talia o le lafo, a tonu o manino la uforsanga i le whaafonga le maota ma le atunu. Ui eiru manatu, o le awha tati ese mo le taimi nei, o leo mai ono o batu mafuanga, e le umar whai aso le ri, o lo loma fo le tano ino le lafo le suspono, mo nganga i whamaunga luman toru, mai manatu, o se taimi taru whea ngai fo le na, e to tu ina aro ia mai ai. E le aise whe lafo lo wha inga le neim ta aupu, a la wha ngā solo tatu ngā ruenga pen whatulanga, mai pepa ngā ruenga. Peo ngā tfong pisarai, o le mea i fia whaasa o mwha mana manam. Mua. O mta upo lau a fonu, mta upo le fonu whatonu. Mai e le fonu whatonu, le whaawau po le whaawawina. Sa o manatu rau whiunga tungwhitarai e te maua mai le anganga. O le ale au ngai whai mea ia. A le whapepepe mai runga i le lafo o le whatutuai. Se mea ami o tonu na nā mea. Nā pau le anganga o le mado. A whai ara a tātou toi fo i mea lea. Tātou wō iai. O na manino ai lea. O le whanga solonga o tātou ngā gwen. A mea le tupu. Arua luarea. Sau whai mena na lafu. A ua uma. O na whai at whai unga an mauta. I le mata upo le whatutuaina. I le lafo o le asu rofu limo whiwai. A ua e le maua mai na nganga. Le e tāru sanga atu ai ma whaari atu le manatu o le maro. O na oso reo le masalo e la ua whionga marau te inga o le fono. Ioi. Nā nā watu le matou lafo. Le ua e sao noma i ai. Ai au fia i te tonu a lafo na. Au ai a white e na. I le mata upu nei. Ma tira le saini o lau suafa. I tusi. E whape mai ai. Ua whatea. Nisi o le kapineta. Mai le vahenga whaupufai. E manino ala o mea male abi o tonu. Tato ua e whaine mea lea. Ina i roa ila i ere o le tonu. Pe whaau ia tu la whono o tātou bisi ai mati ngā inai. Ia, pe tātou wōro e whaine tātou paro. O le nganga nai lau whionga e whungwhitarai. Ia se tūle mai lau whionga le, te tere tuangai. Ngā tuatua leo lewa noi le whionga e. Lau whionga e whungwhitarai o te tūle atu male nganga lau ka whaloana. Tāua mtau puleu sauno i ai ia le pāle mia. E le te tau au tātou toi la atua se simea. Mai tau ka whakakia uma ia mata upu se i tātou tala lola fo ia i staimi. E whai e tātou whai unga le so. O le afuanga le mātou manatu. E le mwhai on koe le lengi kākou kalangaka. A whai e te whina ngano pēa. E whawal whonola kurai ia vānganga. Ala makuwo, makire a wai i le whaawau peo le whono. A o lea e ka oko i a mka o kongaonga ia. E langolango le whinangalo leo le pāle mia. Tau whatati e se mta oku nei. Se mas kaimi pula sungare leo kako koe kalango lea i lafo ia. A leo mātou tuat. Mātou e langolango ina le mele e leo ngang koe whaawau ngi kako whongo. Whapewheo whaawau. A lea ka kia mai mka oku ia. Molele, lau whionga le whongtalai, a whai e whaawau, o le au esel vānganga i le koe iai a wai kongol, o le kalwanga pini. Ia, tau no mai le sui o ngai whamonga toru. Lau whionga le whongtalai molo ua manoa. O te tatalo pe i le atua i a mawalo tofi malie. Ma vatu le nganga o le atua i whaatofi le mua i tai au le nei. Na o whionga le whonga whetalai, ma le whafonga le pāle mene, ma le whafonga mai si o tātou atunu. O lu maa whale ale nei na whai ai a tātou upu. A maru lua tu fo i lau whionga te itai o le tua ngai, ma le mātou tau mu whai atu. O le nganga atoa,
O fea ave ia tato fa mua le temili nei. O tu la fono e manuia i le atunu, o tu la fono e pui ai tato ma tato teitai. Le ala le na mato te talo atuai le fina ngalo le nai tu le mota. Iau tau fina ngalo mari li. Tato fa mua me o lo fa tali ma li tato watunu. Le ua umal vai ngalo na lua, o uma le si tu la fono tele, o le fa solo le tu la fono tina, fa solo le tato fa inga palota, a le la momotu tu i, ono le fina ngalo le fa inga malo e pui lato. O le ala le lau fionga te tai le tua ngai o te fa lolo maau. O le ua tau nu mai lau tusi e la lango fa tasi malo mato manatu. O feo iai lo fina ngalo. Lau fionga le fongfitala, i tasi ale pule ba ia le maota le nei. I le tau fai atu. Ma tau teo mai uma le lango le mea te tō wha, iai u whatatia lau ala fua. O mana whatatia pepa o ngā luenga mo le bai aso le nei. O fea la abe iai le tato wha momua. E whai le puinga o le fina ngalo o le pāne mia marka peneta, o le lafo e whatutu i alato. E le i whai ai tu atu le maota le upulea no whai atua. Liu le tō wha. Sa ili fa tautanga o fo la mea le mtau pu ale wa sauno e o mai le so e le se mea o mato fi wa tawa na we o mai tara no am fa so ona ya o le mtau pu fa lo to fa le o lea se tatalo atu ila o fionga le fong talai mato te pi ama i lo fina ngalo fa au ta to ngalwenga se tae o iluma na mai le mato la fo le tau mai le lango le o to ni mai na fa tai lo fionga te le tu ngai o le te la lango lo mato manatu. E le fa tu la fonoa meia o tato iai. Ai fai mua le mea te tau na fai. O lau te talo lea. La le to fai o iai laso le nei. Ia o la ina le fa o tau tanga lo loto. Tau si eri file mua mo Samoa. Al mato te talo le na. O ta oto le mato lafo. Le fa o ta oto lau tau langa lango. Fai o lea. Ma le ngango fa alo. O manatu lau whenga te te tua ngai o la whetstala no fua. No lewa maua fina ngalo te tai malo malan kapeneto. Lewa maua fina ngalo lau fionga te tai le tua ngai ma nai tua mota. Ia lewa ua te talo mai le sui o ngangai pambaunga numero tot. Ule ngangai o le fongftalai ia ele o loo ngangai le tato pare mene ma ta upu o umon whatatia. Ai mai se foi. O lo whatalitari le tunu ia tato ngā ruenga o pare mene whalangolango i le tunu. Ai ui lea. Ia, leanga o lea lava ua sau noa mai te tai o le malo. Lei fu se winga e fai ei elo i o lato fina ngalo. Ia, mai wa i e le manatu o le fongfitalai. O le ato o pōr tato fono. I se taimi o le a fai lo atu. O manatu foi, ia, o manu manunga lava. I le pare mene o le tunu o lo sila pa fonga mai le tunu. Po fea anga i e te tai o lo natu o le tunu. Se nganga nawa angona i foa. Ia il nei tai au ia to fa malia tato par mene. Ia to fa malia fo si sila mele tunu ma le fa fonga mai. Ia tu waia manga fa par mene. Ia e au foi ona sila ma va ia tato par mene na ia mau pele. Mau pele ma poponga ma sile mu le tu i to fina ngalo. O ine vele nei mea ma me fa ma faina i to fina ngalo. Ia ma ve lo sila ta po mai le mau lungo le tunu. Le ira manatu. Ia fai mai e lau fionga i le sui mamalu nganga i fa maunga tato fono se talo. Ono tau tua le aso tolpo e tato fono malanga falwa. Tato te talo. Le tua o aso e sili o na pongisa o aso walata lata o nao. Mātou tui nā atu ne nei tae au e leo lilo i lau whaafonga mai. Wana oe le pule, wana oe le mana, wana oe le malosi atoa. E te ngausia ai a venga maamo lo mātou tau a venga. Mātou tui nā atu le nei tae au i ne nei mata upu. Ua mātou talanoina ma whaasoa ai. Mātou tali tonu e te letu lafo ia i mātou uma. Au mai alo mana, au mai alo malosi, au mai alo sili ese. E te sausauina ai le nei pale mene o Samoa.
E pale mene wha vai ia te oe le tua. Le tua i Salaelu. Le tua i Saako, le tua i Akopo, le tua Abramo. O le wha vai papa le nao le manuia o si o mātou atunu. Uru fale i o mātou loto manganga tama. Ina ia whaia me uma tuso lo finangalo. Ai le o mātou loto. Mātou te talo mo le whong whitalai mo na whaipa. Tō ale tai, whanganga naina, utu pupuina lana tō wha, ia sao masanga tonu, whai unga mātou te whai. So ani mai le vai ma le whatau waa o mātou uma, tai o le malo, tai o le itua ngai mo mātou tangata. Ina ia manu malo pea oe lo mātou o tua, lo wha vai iai Samoa. Tuli whawhore ti Apollo mana whauwhaunga mana mai lei. Pātasi mai mo i mātou le nei aso. Pāmanuia le tāpua i mai e Samoa atoa. Ina ia manuia lo lātou walo whaipa. Ia mātou sisi le fua o le manu malo o e kerisu. Ia whaia la wami o tonu. Ono lo suafa Yesu mātou wole matatalo atu ai nei. Amen. O te whasesilatu wa tolpone tau manga al fono au fatula fono se uria le iwa tol sfulu tai au.